Twamisengela ababomfi ba kwa Shikulu konse kuntu baleumfwila ku mulabasa watemwikwa Radio Kasama. Kusengela ababomfi ba kwa Lesa mukati aka Muchinga Province, Northern Province elyo na Luapula Province. Ifwe nga ababomfi benu twaisa ku ntanshi yenu nge njiminishi sha kwa Kabumba Lesa, kuleka twingomfwa Shikulu efyo alefwaya ukulanda mukati aka nshita ino. Ne ulelanda kuli imwe nine mubomfi wenu, mubomfi munenu muli Kristu, Mubanga Maron. Nshendele neka, natwenda ne bumba apali ba Deacon Geoffrey Mugala elyo na ba Liberty Chansa kufuma ku kusamfya. Elyo natwenda na ba Elder Howard Mwenya, elyo twaenda pamo nga pe na ba shimapepo besu ba Evangelist Elder Pastor Matthews Mubanga. Kanshi ifwe bonse fwe baisa kuno pamo na imwebo twalaicefya kuleka twingepusha amaka ku mwine Kabumba Lesa nga tupela amaka ayakweba ati twingomfwa ishiwi lyakwe muli Kristu. Lesa wesu, twakutotela apakalamba pakusuminisha imyeo yesu ukusangwa ba mweo no kukwatako ishuko lya kumfwa kwi shiwi lyobe. Tuli mukati aka mulabasa, mulabasa uo usalile ukusoselamo ishiwi lyobe ukuleka akasama elyo no Luapula na Muchinga Province bengomfwa kwi shiwi lyobe. Pa nshita ino Kabumba walaimika umubomfi obe, eo walatendeka ukusoselamo icebo cobe. Twalomba fye amaka aya Mupashi wa Mushilo ayaishile pa Pentekoste, ukupela amaka mu batumwa ukuleka bengeshimikila ilandwe na maka yakupya umubomfi obe, ifyo wabomfeshe bakasesema ba kale ba Jeremiah, waikete ukuboko kobe pa kanwa kakwe no kumubika amashiwi mu kanwa kakwe ukuyasosa. Ifyo fine efyo kumya no mubomfi obe walaimika ukuboko kobe pa kanwa kakwe, umubike amashiwi yobe mu kanwa alekabilwa ukumfwikwa ku calo. Ifyo wapele umupashi uwapama kuli ba Elijah ukulanda ku sha mfumu, efyo no mubomfi obe mukoshe. Na kuba niwe Kristu we mwine tentemuka, pantu umubili kuti watendeka ukulatina ukufishapo ilando lekabilwa ukucila lifike. Nga watentemuka we mwine wasosa, webo walibo wapama tautina umuntu nelyo umo, pantu fyonse fibumbwa. Leka bonse fye fwe baleumfwa kwi shiwi lyobe, bamama na batata, abakalamba na banono, tutendeke ukumfwa no kufumyapo umubomfi obe, tutendeke ukulapokelela icebo ukutila cilefuma kuli Lesa eulesosa. Twatotela, mwafwe iminina nankwe, elyo upale nabo akomfwa abalatendeka ukumfwa, bomfwile ku mupashi, pantu icebo calatendeka ukusoselwa ku mupashi. Mwi shina lyobe Kristu, amen. Amen. Twatotela apakalamba bakomfwa konse uko balekutikila, mwe bacindike icebo ca kwa Lesa. Natwikale ifyo fine no kupeela umucinshi kuli Kabumba ukuleka twingomfwa ifyo alatendeka ukulanda ku ntanshi ya myeo yesu muli Kristu. Bakakoma. Amen. Umutende ku babomfi ba kwa Shikulu konse kuntu baletukutikila ku mulabasa watemwikwa Radio Kasama. Umulabasa wa Kasama Radio ulepoosa amatamba mu Luapulomo, mu Mansa. Ne ncende ishalekanalekana. Icishinka abantu ico balekabila, icalo conse, Zambia yonse, Africa, Ubulaya bonse, abafiita na bakashika, balekabila ilandwe libakumine lya pa nshita, 2 Peter 1 elyo verse 12. E ico nshabe uwa mulekelesha mu kumibukisha kulwa ifintu nelyo mwafishiba no kwikashiwa mu cine icabapo, present truth, icishinka ica pa nshita ico abantu balekabila cise mu menso yabo bacimone, mu matwi yabo batendeke ukucumfwa, ku minwe yabo bekate ici cishinka, pantu e mubeleme ukupusuka kwesu. Balekuuta balelila kulingana na Isaiah chapter 21 verse 11 na 12. The burden of doom. He calleth to me out of Seir. Watchman, what of the night? Watchman, what of the night? The watchman said, The morning cometh, and also the night. If he will inquire, inquire ye. Return, come. Icisendo ca kwa Duma. Akuuta kuli ine ukufuma mu Seir. We kalinda shani ulwa bushiku? We kalinda shani ulwa bushiku? Kalinda atila, Ulucelo luleisa no bushiku buleisa. Ngoli wa kwipusha, ipusha. Ngoli wa kwipusha, ipusha. Yaluluka elyo no kubwela. At the Border, Part 2, chapter 2 verse 12, Ibuku lya Busokololo. And to the angel of the church in Pergamos write, These things saith he which hath the sharp sword with two edges, I know thy works, and where thou dwellest, even where Satan's seat is. And thou holdest fast my name, and hast not denied my faith, even in those days wherein Antipas was my faithful martyr, who was slain among you, where Satan dwelleth. Kuli malaika uwa lukuta lwa ku Pergamo lemba. Ifi fyebo asosa uwakwata eh, eh, abati shani? Ifi fyebo asosa uuli no lupanga ulwatwa konse konse. Naishibe milimo yobe na kuntu waikala, no kuti e kwaikala icipuna ca kwa Shetani. Nobe waikatilila ishina lyandi, tawakaana ne citetekelo. Na muli isho inshiku isha kwa Antipas, Antipapas, umusha uwa cishinka mufwila Kristu, uwafwilile Kristu, mfwila Lesa uwa cishinka uwaipaiwe pa kati kenu. Ndemona mwe baumfwileko ubushimikilo bwafumako, ifi twalanda apa, twabelenga, twalifilondola bwino bwino na ba Antipas na period bwino bwino. Nomba mumfwe verse 14, But I have few things against thee, lelo ndife ne finono ifya kukushinina. Twalilondolola ukumona ukwebati Lesa nga aleenda pa calo alefwailikisha imilandu ya bantu. Twilafwaisha ukukwata imilandu iingi. Nkwete fye utunono twa kukushinina, e shuko lya aba banensu bali muli ulu lukuta balyeshesheko ku maka yabo ukubomba, pantu na kuba kwena balyesheshe pa kukwata utunono twa kubashinina, libe kuntu baikele kwaile icipuna ca kwa Satana. Nga ni fwe atulaikala mu bar, kuti wacimfya we utila fye no, no lupiya tawakwata nomba kulafwa fye no bwa kulomba fye ubwano. Nomba nga bakuletele bar, e cipuna ca kwa Satana ico, bakuletela bar mu ng'anda. Fwe baya mu kulasapika amaule, nda nga bakuletele fye amaule nomba bayaleta baliyasamba mu ng'anda. Ehe, kuti washipikisha, kuti uleti fye lelo walala neli, mailo walala neli, e cipuna ca kwa Satana ico. Mwe bafwa ukuya mu kupanda ubwanga, nga bakuletele fye icibwanga ne fishimba mwi drum, webo kuti wakana ukufibomfya ifyo. Eh. Mwe bafwaya ukulyako ifyakowela, nga bakuletele fye amasiteke ya nkumba ne milonge ne fishimu ne ntekute bakuletela mu kati aka ng'anda, kuti wafipanya ifyo? Teti ufipanye. Icipuna ca kwa Satana, aba baikele fye ku cipuna ca kwa Satana. Nga twingafilwa ukucimfya ulubembu luli apepe, nomba nga lwingesa fye mu kati aka mayanda, nga lwingesa mu kati ka mekashi yesu, titwalucimfya. Aba abanensu ati eko baikele ekwalile icipuna ca kwa Satana. Nomba bali aba cishinka, bamo baipaiwa na pa mulandu wa ici cishinka. Kanshi ninshi balelanda ati eko bali abakaba aba cishinka, nangu ulubembu lwingabakonka noko bali, bakalubutuka, pantu ni saved from sin, kupusuka ukufuma ku lubembu, bali no kulufulumuka ulu lubembu. Kanshi ne ci cileisa icipuna ca kwa Satana, umfweni, elo balabika Sande ukuba nge funde, e calaba e cipuna ica kwa Satana. Nga mwingafilwa ukusunga Isabata ilyo icipuna ca kwa Satana cili ukutali tabalepatikisha, nelyo kanshi nomba icipuna ici cili no kwisaiminina pa calo, Satana akwata amaka, full power, full control, kutungulula lino isonde. Mukeminina, pantu icipuna ca kwa Satana nomba caiminina. Kuno balanda ati epali ba Antipas, bamfwila Kristu aba cishinka. Eco Lesa alanguluka no kubamona ati kwena nabesha. Eco no twakubashina amwenemo twali fye utunono, pantu bali aba cishinka mu milimo yabo intu baishishe ukubomba. Nomba mumfwe ifi fine fya kubashina ifinono batweba ati at the border part 2. Ndi ne finono fya kukushinina, mumfwe, because thou art there them that hold the doctrine of Balaam, pantu walibasungilila abo mukati kobe abaikatila kwifundisho lya kwa Balaam, who taught Balak to cast a stumbling block before the children of Israel, uwasambilishe uwapandile amano Balaki ukubika ilibwe ilya cipunwisho ku ntanshi ya bana ba kwa Israel, to eat things sacrificed unto idols, kukulya ifintu ifyapeelwe amalambo ku tulubi, and to commit fornication, elyo no kucita ubulalelale. So hast thou also them that hold the doctrine of the Nicolaitans, which things I hate. Kabili walibakwata nabo abakwata isambilisho lya bena Nikola, ifintu ifyo napata. Mumfwe advice, abantu nga bacita ifisuma ifingi elyo tunono tobashalilemo fye, Lesa tabashafye ifyo fine, akabebaula pa lubembu lwabo, nomba takabashefe, nomba alabapela advice ifyo balingile ukucita. Bushe namwishiba ati ilandwe litundu talisa fye mukumiseka, nomba kumyeba ne nshila nga batweba ati ici cibi, nomba ni nshila inshi twalafuminamo kumyeba ati ici nga cibi, nomba mulimo mulingile ukubomba ni uyu. Aba abakwata isambilisho lya bana Nikola, ifintu napata. Elyo alanda verse 16, mumfwe, repent or else I will come unto thee quickly, lapila nga teifyo ndeisa kuli iwe mukampampa, and will fight against them with the sword of my mouth, ndi no kubalwisha na ku lupanga lwa mukanwa kandi. He that hath an ear, let him hear what the Spirit saith unto the churches. Uli no kutwi ka omfwe ifyo mupashi ulesosa ku nkuta, ifyo mupashi ulesosa ku mulabasa. Elyo abatisha, to him that overcometh will I give to eat of the hidden manna, kuli uyo ukacimfya nkamupela ukulya mana uwafiswa, and will give him a white stone, nkamupa na kalibwe akabuuta, and in the stone a new name written, na pelibwe na mulembwa mwilibwe ishina ilipya, which no man knoweth saving him that receiveth it, ilyo umuntu nangu umo taishiba kano fye uwalipokelela. Lesa apali ukubelenga oku. Amen. Amen. Umfweni ababomfi ba kwa Shikulu, tulondolole nomba apa. Apa pene fye palafuma ama series ukufika kuli 5 nangula ama parts ya mabushimikilo. Titwafilondola ifilimbi nakalimo fye nangu fye 20 hours mulelondola fye pali file tafilepwa, nafikwata ifikulu mwalaumfwa kansapike tucili fye tulesapika elyo tuleya kuli at the border. Muli ci cilonganino mwali bamfwila Lesa kabili abaikatile kwi funde ne citetekelo. E fyo beshe ukubalondolola. Nomba pali iyi nshita umfweni, Lesa ati utunono twa kubashinina tuntu amwenemo 1 balanda ati mu kati kenu mwalisunga abakwata isambilisho lya kwa Balaamu, uwasambilishe Balaki ukubika ilibwe lya cipunwisho ku bana ba kwa Israele. Iyo 1. Bushe namwishiba ukuti nga pali ifyo Lesa apatile mu kati aka filonganino, Balaamu ali ni kasesema, Balaki ali ni mfumu. Nga pali ico Lesa apatile mu filonganino, kukwata bashimapepo abalepuutilisha ku mabuteko. Uff, pakwati babapeleko indalama nomba bafilwa ukulanda icishinka, babike ne libwe lya ca kupunwisha ku bantu baletungulula mu filonganino. Iyi doctrine ili mu ma churches iya kwa Balaam. Mwalasaumfwa ku mabushimikilo alekonkapo, twafunkila mbale Balaam na Balaki twababika uko pantu ekulesa mukupwila ama series. Nomba bambi ni banani balanda ati shani? Kabili so hast thou also them, kabili walibakwatamo mukati that hold the doctrine of the Nicolaitans, abakwata isambilisho lya bena Nikola. Ifintu napata abena Nikola bantu nshi? Pali ilya inshita nga mwabwekela kale ku mulumbe we sonde pa nshita ya kwa Yesu Kristu, ko balibo baleta ati ama Nicolaitans. Aba Nicolaitans lyali libumba lya bantu na bena nge fifine mu baYuda mwali amabumba, nalyo lyali libumba ilyaibela nge fyo na pa calo natukwata amabumba ayengi lelo. Lyali libumba ilya mapepo. Nomba ilibumba bena balefunda ukweba ati mu Baibo mwaliba fimo ifyo twingomfwako mu fyalembwa, pantu pali ilya inshita bakwete ama scrolls, elo bakwete fye Old Testament ninshi New Testament elo ilelembwa. Ifyo fine balecita e fyapanga New Testament, ifyo balelanda e fyapanga New Testament. Kanshi lelo ne balecita ifyo tabeshiba tinshi balebata record, balebalemba ifikesaba muli ifwe tukasambilileko. Bushe namwishiba ati imilimo mulebomba, namwishiba ati Lesa alelemba ifyo akesasambilishako inkulo imbi, ngengakanda cino icalo, ngengakanda imwe na ine, atukanda tutwasambililako. Lesa kuti asambilishako bambi ukweba ati mulemona ifi mulepa no kwangala, muleibukisha balya ifyo bakandilwe. Fyo fye tusambilila pa nshita ya kwa Noa, cilaumfwika fye kwati tushimi, kwati tumilumbe. Eco ilelo Lesa kuti aletukanda, nomba noishiba ukweba ati ifi alekanda bamo fisambililo kuli imwe na ine, ukweba ati tusambileko twikapumbuka nga filya bena bapumbwike. Abena Nicolaitine aba bantu abakwete doctrine ya kweba ati mu mafunde ya kwa Lesa titwasungamo amafunde yamo, elo yamo teti tuyabake. Mwalimona ati ili ifundisho lya bena Nikola, e imipepele ishile ya bapapa. Kuti bamyeba bena Nikola, Lesa alifipate fyemo bali abena Nikola balanda ati iyo ukwiba amafunde yalipo, ati ndo kwiba kuti waiba, iyo kwiba teti wibe. Nomba mwalishiba icalanda fye ati ifunde lyalipo, target ni cinshi? Lisabata fye. E aba bena Nikola balanda ati amafunde yamo yalipo, yamo tayapwa. Ubucende kuya mupoko omukashi wako ati akanshipo amafunde yalipo, reka tubuleko omukashi wobi oyu twalamukomena mukalumu na memba wa mu church, kati amafunde yalipo, reka baciteko ubucende n'abakashi bobe. Iyo teti nsuminishe ifyo nisikutoba amafunde ifyo. Nomba amafunde yapwa nishi mafunde ishikaishiba ni mwe bena Nikola. Amafunde yapwa ni ili sabata elyo bena e target e bena Nikola bena balesambilisha ati fimo Yesu ngalanda balelanda ati chilyalanda tetu chichite, elo icho bashalefwaya abantu ukuchita kwa bena Nikola ni chilya Yesu ngalanda nga baumfwa chilya chabashinina bafwile balanda ati awe filya achilalanda filya tetu chite, bati ifi ngalanda ifile bamune kwati nabo balafichita bafisapota bwino bwino kufyumfwa bwino. E bu Nikola ubwakweba ati nga tulebelenga palya batushinina palubembu lwandi nafilwa okulandapo pantu nebo ndi muli lwa lubembu, elyo nomba palya ngecita bwino nokushandama napo sana nokupondelela okupondelela. Ulepondelela palya pene pa lubembu lobe pakwebati ucinje, pantu uulelanda kuli ici cilonganino akwete ulupanga ulwatwa konse konse. We mwine uo uleshimikila cikulase, cilase na balya uleshimikilako. E apa e kulanda ababomfi ba kwa Shikulu. Abena Nikola e bashimapepo tukwete lelo mu calo abaleti, Yamo amafunde kuti twasunga, e lyo yamo teti tusunge. Nomba kuno batweba ati iyi mibela Lesa aliipata. E lyo akonkomesha mu kampampa ati shani? Lapila, lapila! Nga te ifyo, ndeisa mu kampampa kuli iwe no kwisa, and will fight against them, ndi no kwisa abalwisha ku, ku lupanga lwa mu kati ka kanwa kandi, ku cebo ca kwa Lesa icilefuma mu kati ka kanwa kakwe. Nomba mumfwe ishuko twakwata batweba ati, Uuli no kutwi, mwapomfwa apo mwikele, mwayomfwa aya matwi nayatala ku mpepo. Nomba ilyo yatalele ku mpepo, mwaikatako ku matwi, ifyo mumfwe fintu yatalele. Lesa alanda ati, Uuli noko kwine ukutwi, nangu kutalele, ikateniko kuli uko kutwi. Balanda ati, Uuli no kutwi, omfwe. Bushe muleumfwa uko? Eh? Uko kutwi uko. Uuli no kutwi. Bushe mwalikwata amatwi? Pantu bambi tatwishi nga twalikwata amatwi, muleikatako first mulemona, pantu Lesa nga alelanda, alanda twasanga twacita fimbi. Limbi kuti balikwampulako amatwi, tulebala twachekingako twaikatako, mulemonako na mu mila nga mwalikwata amatwi. Amatwi. Uuli no kutwi. Kanshi ninshi baleti kwaliba no ushakwata ukutwi, te fyo fine? Ee, cishinka ukwaba uushakwata ukutwi. Ndeibukisha mwi buuku lya kwa Daniel chapter 7, balanda ati akalusengo akamenene aka ubu buteko balelanda ubwa cipuna ca kwa Satana ati amenso kali nayo na kanwa no kulanda ifya miponto, nomba amatwi takakwata. Ninshi balanda ati eko baba abantu ababa muli system ya mipepele iya kuti nangu bashimikila tabakacinje. Ee, apa kanshi balanda ati uuli no kutwi omfwe, ikateniko ku kutwi nga mwalikwata ukutwi. Aka kalusengo takakwete kutwi nakutuluka apa mwe. Kanshi abengi mwaliba mu Seventh Day Adventist but mwaba mu system ya papacy ukuti tamwakwata Rome does not change. Kuti balanda pa misungile ye sabata mailo ukabwekeshapo. Balanda pa kusuba mailo ukabwekeshapo. Bana pastor ebo mukasanga na wigi na lipstick na malaya yakubikako nabapenta. Bana pastor na wigi. Ukutwi mwalikwata nomba uko kutwi tamwakwata. Imwe muli muli system. Ndi muli system. Ati uuli no kutwi. Nebo ndefwaya ukumfwikisha mu nshila shibili. Nga banda ati uuli no kutwi ninshi baleti kanshi kwaliba uushakwata ukutwi. He that hath an ear, uwakwata ukutwi, uuli no kutwi, lekeni omfwe ifyo Umupashi ulesosa ku nkuta. Alabomfwa fye ifyo Umupashi ulesosa ku nkuta ni abo abakwata ukutwi. Nga pali icishupile mu ma churches, kutwi. Elyo nga tatucenjele, twalaba muli system ya aka kalusengo, pantu kena amatwi takakwata, eco takomfwa advice. Umuntu alinga ukulaumfwa ama advice nga bamweba ukweba ati iyi nshila utendeke ukwendelamo taiweme, walafuma mu bwanshiko bwakwa Lesa, walawa. Uwaba no kutwi kuti aumfwa ati nabantemwa. Ukucila lyonse ulefwaya balesa mukukusontamo ilya walufyanya ukwati fintu twalekweba. Limo cilafwaika abana ba kwa Lesa. Uuli no kutwi waumfwa fye bwangu ukweba ati kwena ifi basosa ifi nshilingile ukulacita. Uuli no kutwi omfwe. Bushe ifyo mumfwa pa bwanga tamupoosa? Mwalikwata amatwi imwe? Ilomba kwelelandwe lyelyumfwa balelanda pa ilomba nomba taufwa kupoosa. Bushe ukutwi mwalikwata? Amakondomu ayo wenda nayo mukacola. Bushe ukutwi walikwata? Eh? Taxi driver walisusha amakondomu ku buti kulati fye na mayo wasenda kuyafumyako fye imo ku buti ulafilwa no kwisulako ku buti kwaba fye amakondomu yeka yeka. Bushe ukutwi walikwata? Kapokola walikwata ukutwi? Pantu amafisakanwa ayo amafisakanwa. Imilandu balembesha fye bwino bwino ne cipondo namucishiba, pantu icipondo ciliko no lupiya bamupelamo, ne yo milandu mwashikanapo teti mufwailikishe. Mwalikwata amatwi imwe. Ni imwe tulandako bakapokola. Mwalikwata amatwi ba judge uko ba magistrate. Bushe amatwi mwalikwata imwe? Icipondo icili no mulandu ukucipingwila cibe free. Elyo uwakaele pantu takwete lupiya, ena imilandu yakwe yalubana. Abakwata uli ne milandu. Bushe ukuti mwalikwata? Shimakwebo apo pa Chambeshi Market. Uto tumbuma tulefuma mu mashopu na emiti itubola. Na bantu balemona ati kwena umu muntu mwabelomba. No tumbuma na majini. Ulya ilando lye lyumfwa ikatako ku kutwi. Ni mu June muno, ni mu July, impepo ilepuuta. Mweikatako ku matwi, ukuipusha ati bushe nalikwata amatwi? Uuli no kutwi omfwe. Uwakwata amatwi alomfwa ifyo Lesa asosa ku nkuta. Kano fye ushakwata matwi, ena takomfwe na panono iyo. Ishwe mpali, we mukashi wa cibili, ulomfwa balikanye mpali, walipoka umunobe icupo. Ikatako ku kutwi, bushe walikwata ukutwi? Tuli muli system iyakashakwete amatwi akalusengo. Uuli no kutwi omfwe ifyo Mupashi ulesosa ku nkuta. Ya, ya, ya. Amatwi yalyafya kanshi. Pantu abengi kanshi twalikwata aba membala mu filonganino nomba abashakwata matwi. Mwabamona bana ba membala mu filonganino abashakwata matwi. Nangu mwingashimikila pa kucinja inkanda, bena tabakaleke ukwalula inkanda. Pa tutoloshi banamayo kulafwala fye ututoloshi. Pa kupauda no kuluka. Webo tawakwata kutwi. Eco na Lesa alileka ukulanda kuli iwe. Lesa talanda kuli bankoma amatwi. Lesa alanda ku ba matwi. Nde, ndeibukisha kwati efilya Yesu alandile ukweba ati, Impanga shandi nalishishiba. Elyo nga nasosa, nasho shilomfwa no kunkonka. Nomba ilipusho, nge shi shimumfwa nga asosa ninshi ni cinshi isho? Ni mpanga nasho? Te ng'wene isho. Impanga shilomfwa nga asosa. Kanshi ninshi balelanda ati takwaba ilandwe lyashupa ukumfwa ku ulepusuka. Lesa ecaleta nga muli mpanga ishumfwa nga asosa, ukomfwa ati nebo Lesa alelandako kandeke ifi ndecita. Uli no kutwi omfwe ifyo Mupashi ulesosa ku nkuta alwa bati shani? Mm-hmm. Abati, to him that overcometh will I give to eat of the Eden manna. Kukacimfya. Kanshi balelanda ati ici cilonganino, ili lyashi tulelandapo at the border, te lyashi lya kwangala, lya, lya kufwaya ukulwisha cila umo pa kweba ati acimfye. Ukacimfya. Apali ukucimfya ninshi pali ukushashala. Nomba ninshi batangisha ati uli no kutwi, omfwe ifyo Mupashi, elyo balanda ati kabili ukacimfya, ninshi balalanda ati mu calo muno ifya kumfwamo nafifula, nomba tuleishiba ifya kumfwako. Pantu nga walaumfwa fye ilandwe lyonse no kucimfya kukaba base pali ifyo fine fintu uleumfwa. Abengi muleumfwa seni mupalo, seni mupalo, tafyakwafwa ifyo kwisa mu kucimfya. Ukucimfya kwiminina pe funde lya kwa Lesa, ukwenda fintu ena aendele. Uukacimfya eo nkapeela ukuyalya mana uwafiswa. Bushe namwishiba ati lino ilandwe ni mana uwafiswa umo Lesa aletufokotwelako? Pantu filya twaleumfwa amalembo, nomba Lesa alekabila ukuyalondolola mu nshila iyaibela pakweba ati twingomfwikisha bwino. E mana aletufokotwelamo ati lyeni kombale musondeko mana fintu yumfwika. Icebo cileumfwika icalowa, uukacimfya bakayamupela mana uwafiswa. Lesa alitufishila mana. Mulemona pa ng'anda nga pali akamwana kali akacita bwino sana, nga mwakeba kacita fyonse ifyo mwakeba kabomba, fyonse ifyo mwakeba kabomba, bambi balekana abana. Nga mwaisa nakali shikono nakali baishi, tali mulafisa kufisa, elyo kuketa fye na neshiwi lya bukali bukali kwati tamulekafwaya iwe isa kuno, bakweba ati abanankwe beishiba ati bali mukumupela kujabila ukwita tamuvula ati isa kuno, mwakasenda ku bedroom elyo mwayafisulula mwakapela akali sikono elyo mwakaiba ati lya bwangu kalya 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 ilya kalya mwakaiba nokweba ati futa pakanwa kafuma ilya kaya patu nangu kaboneka fye kwati nakota kalilepo ifili fyonse. Nomba kucenjela notubala kaya kaya beba bana kwati ehe badadi bampela nebo nali esikono eh naifo bene lwakatupela mana ya fiswe elo tukalandi mona muleto laika muli bemba wa mulilo naifo tukalanda ati eh dadi wesu natupela esikono muno tuli mu wa mushilo wa mushilo mu musumba wa mushilo kalabo kulatolaika ulemona bali abachindele kachalo ati mwene uyu mulilo ulebocha mwebo ninshi muli mu musumba wa mushilo. Uukacimfya eo nkapela mano wafiswa. Tacakapele lyapo pene balanda ati bakamupa ne libwe. Nelyo ilibwe balanda ati libwe lya kala nshi, blue, white. Ilya white libwe ilyabuuta, white stone, purity, ninshi balelanda ati ubulwi balecimfya aba kusangulula imibele yabo. Battle against self, ukuilwisha, ukuicimfya imibele yesu. Nkamupeela ilibwe ilyabuuta. Ilyo ili libwe nga bakutambika, cilamo bakamupeela, Mugala bamupeela, Maroni bamupeela, Mwenya bamupeela, elyo bamupeela Liberty, Mateo bamupeela, Mwila bamupeela, bonse batupeela ili libwe. Nomba ili batupeela ili libwe, umfweni ubuseko, pakalembwa ishina. Ishina lipilibula imibela. Kanshi na umo muntu apitile ukulwisha imibela yakwe, ne cilambu cikaba umwalingana ne amatunko apitilemo ne fyacimfishe. Epakaita bezi ishina ilyo bakatupeela mu kati aka mulu. Mulenjeba abo amashina yacinjishepo mu kati aka cipingo tayalelingana na kulingana ne milimo intu babombele. Abrahamu bamucinja yaba ni cinshi? Abrahamu, wishi wa ba citetekelo, ninshi na bamwesha pa citetekelo. Yakobo lyaya kuli cinshi? Israele, kacimfya uwalwa ukushomboka na Lesa, acimfya, kacimfya. Cinshi bashalebapeela ishina limo line? Lesa alebacinja amashina. Shauli lyacinja lyaya kuli nani? Paul. Cinshi Lesa ale cinshi balecinjishapo amashina apa? Namwishiba ico balecinjisha? The change of names. Ishina lipilibula mibela. Kanshi ilya mibela tukacinja pa calo iya bubifi, cila umo ukulingana no mwapitile. Abanwinepo ubwalwa, bambi tabanwapo ubwalwa. Kanshi tetukwate ishina limo line, ushanwinepo ubwalwa, wanwinepo ubwalwa. Uyu wanwinepo ubwalwa nga acimfye, nawe akakwata ishina ilyaibela ukucimfya ifyacimfishe filya. Uukacimfya bakamupeela akalibwe apalembwa ishina lyakwe ifyo mwine. Cila umo ulubembu lwacimfya mu muulu, balikubikila ishina lintu bakalakwita mu bufumu bupya. We buseko we! Noti aya mashina baletwitako bamubanga, ne ngulu nasho mwayasanga nasho shilati, ei, nifwe bamubanga, ifwe tatwaye, tatwaye, nifwe bamulenga, nifwe bamwenya, ei, tatwaye. Ala imwe mwe ngulu mwe fibanda imwe, nemwe mulepoka amashina ya bantu imwe, tina ni Lesa imwe, mupeni umucinshi. Iwe niwe ngalakwata ishina lya bumubanga we ngulu imwe, Lesa taminikepo ati bamubanga, muli fye fimalaika ifyawa imwe, tina ni Lesa imwe. Tondolo mwe ngulu imwe, tutumeni mulefwala amashina ya bantu. Eco Lesa amona ati aya mashina yakantana, abakacimfya nkabapela ayapya, pantu ifibanda fyafwala mwaya mashina. Ifyo filefwala nifyo bamusonda. Finshi wasondele nayo we ngulu? Fibanda nifyo bamwansa, nifyo bamwansa ba Kilimanjaro filebula na mashina ya mpili, nifyo ba Kilimanjaro. Tatwai, tatwai, tatwai kuuya bebele kufuma mu bantu. Lesa amona amashina fyafwalamo. Uukacimfya nkamupeela libwe, purity, ilyabuuta, ukusanguluka, ukulopololwa, apalembwa ishina. Elyo balanda ati tapali nangu umo umuntu ukeshiba ifi ishina lilembelwepo kano fye uyo wine wapokelela. Ninshi ine kuno mupashi ulenjeba ati kwaliba imembu shimo isho ine inshita na imwe isho mucita, isho umuntu taishiba. Nga nacimfya, nine nkeshiba ukweba ati Lesa ukwampeela icilambu nyapa. Conse ico mukacimfya, mwilacicimfisha ati abantu beshibe ati awo nabacimfya. Ulecimfisha mukusekesha Lesa, pantu nelyo ukaba weka ukacimfya, pantu ulesekesha ni Lesa. Nomba nga kucimfisha abantu, pa bantu twakulamoneka abakristu, lya tuli fweka ubukristu bwapwa. Nga paisa abantu twaba abakristu, bayo ubukristu bwapwa. Ishina kuishibila we mwine weka, tapaba uwailuba. Cila umo twaliishiba amakarekta yesu nobunake buntu nakwata nobu mwakwata, cila umo alibwishiba. Alishiba ati nebo kwene oponana kafe nyapa apo pene epo pepesha Lesa akupeli amaka ya kucimfya. Libwe chapwa webo lyabikilwa, ukayalya na mana uwafiswa. Kwena Lesa alitemwa abakristu ukutufishila mana. Fyaliyesha ifibando kweba ati fikateko ilya mana, fiyeko mu mpoto ya mana fiwulemo. Lesa atila no, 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 iye alifisa. Ala mwalisha muntu afisa, abika fye mu matanta mwakwe, pantu aikala pa cipuna ca mushilo wa mushilo. Nga balanda ati abika mu matanta, ninshi ndepilibula nati nga mwaya mu sanctuary. Mu mbila ya cinyumbanyumba mwi tempele, ku muputule wa mushilo wa mushilo e kwali imbokoshi. E lyo imbokoshi mwali ifipampa fya mabwe fibili, mwaba inkonto ya kwa Aarone iyalebalula, mwaba ne mpooto ya mana. E lyo nomba Lesa, ulubuuto lwakwe, mercy seat, icipuna pa muulu, mercy seat, e paikala Lesa. Ninshi baleti kanshi aikala pa mbokoshi. E lyo mana fili mu nshumu, alifisa kanshi mu matanta yakwe. E mo afisemo akalatufisulwila, afumyamo, mwenya lyako naucimfya, mubanga naucimfya, mugala naucimfya, we buseko we! Elyo nani engayapilikisha mu matanta yakwa Lesa ukweba ati, Eh, na ifwe twaisa twati tulyemo tunono umu mwine muntu mwafisa, iwe teti umone Lesa no kuba no mweo iyo. We buseko we! Kanshi ilya imilapo tulapa nga tulebatishiwa, twimya ukuboko kwa kuya mu kupisha mu mbokoshi mulya Lesa abika mano ukweba ati, ndefwaya umo mwine mwe Lesa umo mukamfisulwilemo ka mano na ine nkalyeko. We buseko! Natucimfye. Nomba mumfwe ababomfi ba kwa Lesa batukonkomeshe ukweba ati ili shina tapaba uwalishiba kano fye umuntu umwine ukapokelela. Nomba ubukonkomesho bukalamba bwa kweba ati lapila, repent or else, nga te ifyo ninshi balelanda ati kanshi abashilapile kuli consequence ku ntanshi. Nga kuli imbila ili critical ilekabilwa abantu babombelepo mu kampampa lelo, ni mbila ya kulapila. Abantu bafume ku lubembu bese kwi shiwi lya kwa Lesa, kuleka twingaba no mweo. Nomba mumfwe, ehe, katubweleleko nomba apa mumfwe. Naishiba abo bantu baba mukati kobe walibasungilila abaita cinshi? Abaikata isambilisho lya kwa Balaamu, uwafundile Balaki ukubika ilibwe lya cipunwisho ku bana ba kwa Israele. Apa epo ndefwa nomba twalasashika utukondo ku fileisa ku ntanshi yesu. Elyo ilyo abikile icipunwisho, umfweni icabalilapo ico balumbula, to eat things sacrificed unto idols, ukulya ifintu bapele ku malambo ya tulubi. Kandondoleko fye panono apa pene, elyo nomba tumone ifyalasakonkanyapo. Nga balanda ati ukulya ifya kulya ni mpetwe shibili, mumfwe bamayo, ni mpetwe shibili. Ulubali lwa namba 1 fya kulya fye fine physical, ninshi balelanda ati eko tuleya ku ntanshi, icipunwisho icikalamba calaishila mu kulya amalambo ya tulubi, ifyapelwa ku tulubi. Namwishiba ukuti ilyo bakateta bakashita bakashitishe Sunday alaisanga icilubi mwilungu lya dula, uushipepeleko nga Shadrach, Meshach, Abednego kumuposa mu mulilo, pafule paba punishment, yalaisanga icilubi fintu chaiminine mwilungu lya dula Sunday law. Eyapa balanda ati pakulya balalya ifilyo ifipelwe amalambo ku tulubi, filya batu bata bakashita bakashitishe lilambo lya kalubi, eko bayabula ku tulubi kutoto tulubi pakweba ati abantu balye ukucila ukupepa kabumba wa mulu ne sonde na bemba. Amalambo ya tulubi, ifya kulya bapela ku tulubi efyo bali no kulya. Umfweni ifya kulya ifingi fintu tulelye lelo. Ifya kulya ifingi ni ipepele ya tulubi. Inama shonse isha ma cross breeding, babula buffalo ya mu mpanga Lesa alipangile, elyo bayasenda umulopa waiko bayabika mu ng'ombe ya mu mushi, elyo mwasafuma ing'ombe imo, malambo ya tulubi. Inkoko isha kupanga isho Lesa ashabumbile, babula fye basankanya ama genes, baita modify bwino bwino, bamipangilako inkoko ya white kulya utulubi, amalambo ku tulubi, iyo bapelela utulubi. Lesa alibumbile ifintu, Satana o amba ukulafivumbulula kukuleka atupele amalambo, ifyakulya fyapelwa ku malambo ya tulubi. Ifya kulya cebo kuli bumupashi. Namwishiba ati imipepele ya tulubi naingila mu kati aka filonganino. Ifya kulya ifingi ifyo tulelya balabala bayatuula amalambo ku tulubi. Bashimapepo abengi ebo tukwete lelo, bushimapepo bwabo bwa kupanda. Bambi baliya ku Nigeria bayapanda bushimapepo, bambi balile pa Congo bayapandapo amaring, bambi balipandila ku tutambala, bambi nabo balikoma inembo pa mpumi, balikoma kalola. Iyo uleingila fye mu church afwile akulolesha amona kuntu ufumine no bwafya buntu wacisha ku ng'anda ne fyo wacailishanyapo. E malambo, imbila isha kulya ku malambo ya tulubi ayo amanga balikwata balipanda. Bambi balikwata amanga mukati aka filonganino pa lulimi, nga balelanda balebomfwa bwino sana, balelanda baleumfwika bwino sana, balikoma pa ndimi. E kulya nga namwikala ninshi mulelya icakulya icapeelwa ku malambo ya tulubi. Nabekala abantu ba mu church baletota elelelele, mulelya ifyapeelwa ku malambo ya tulubi. Nomba batweba ati ifi filyo fyafikile pesa? Apa nomba tulefwaya tuse tusambilile at the border, pantu nomba batweba ati kanshi ubwafya ubo twalakwata pa calo ubwalatupusula, umfweni, 1 ubwalasatupusula ku kulya mana owafiswa elyo nokanapokelela ilibwe ilyabuuta apalembelwe ishina. Ubwafya ni ubu batweba pano ukweba ati mukati kesu mu filonganino muli abakwata isambilisho lya kwa Balaam na bena Nicolaitine. Abena Nicolaitine kulaeba ifyebo fimo kweba ati ifi twacita ifi tetucite. E bale balanda ati yo fyo fyali fye fyabena malango, ifi te fyesu iyo, ni bunikola ubo. Balaam ali ni kasesema, eo twalasasambililapo ubushimikilo bulekonkapo, kuleka tukeseumfwa ifyo ena acitile, ifyo acitile ukupanda Balaki amano mukubika ilibwe lya cipunwisho ku bana ba kwa Israeli, the stumbling block. Bushe namwishiba ati bashimapepo abengi ebo tukwete mu filonganino balebika amabwe ya cipunwisho pakweba ati abena Israeli bepula bepita? Kuti ilandwe lituntulu nalisa, shimapepo wamina mu nshila amba no kulandikanya ukweba ati uko mwilaumfwako, alebika icipunwisho mukati ka nshila. Bushe mwalishiba ukweba ati nabengi fye mukati aka filonganino ebo mwatetekelamo bambi fipunwisho mukati ka nshila shenu? Bambi mulafwaya ukuba abakristu, nomba umukashi wobe aliba nga stumbling block, aliba mwisambisho lya kwa Balaam, fipunwisho. Bambi abalume e mabwe emo abakashi bamukuipuma. Bambi abana e mabwe emo abafyashi bamukuipuma. Umufyashi alefwaya ukuba umukristu, abana bamubwesha. Bambi abafyashi e mabwe ya fipunwisho umo abana bamukuipuma. E kuno balanda ati uyu mukalamba Balaam abikile libwe lya cipunwisho uko tuleya ku ntanshi. Mwishibe ukweba ati there is a stumbling block muli libwe lya kuya mukuipumamo. Elyo eli libwe lyalaisa bwino, twalasalifungulula bwino bwino, mwise mumone fintu lyaishilepangwa, ifyo lyaishilemoneka clearly clean. Elyo mwishibe ati apa na ifwe epo tufikile mu mulumbe we sonde. Nomba ishuko twakwata lyakuti Lesa aleti naishiba imilimo yobe, conse ico mucita alicishiba, umo mwenda alimwishiba, ifyo tusosa alitwishiba, ifyo tulanda alitwishiba. Eco akonkomesha alanda ati shani? Uli no kutwi ka omfwe ifyo mupashi ulesosa ku nkuta. Kanshi ino nshita abantu nabalinga ukulapepela ku mupashi na mu cine, mu mupashi na mu cine, kuleka bengomfwa ku kulanda kwa kwa Lesa bwino bwino fintu alesosa. Lapila, pantu nga te ifyo ndeisa bwangu kuli iwe. No kwisakulwisha. E mo bali abalebika amabwe ya fipunwisho ku baKristu banabo mu filonganino. Kuno balanda ati, I will fight against them. Yesu e walabalwisha. E co icilandushi tacaba ku bantu iyo. Icilandushi caba kuli Lesa. Nga mwamona abantu balemipunwisha, na imwe mwibwekeshamo na panono. Shileni muli Lesa, ninshi nomba mwashile icilandushi icikalamba pakweba ati Lesa abombepo nomba umulimo uwa kupwisha ubo bwafya. Nakalimo umo Lesa aleesha ukulandila ni umu, umfweni ababomfi ba kwa Lesa. Mbelenge aya mashiwi elyo tulekabila tusondwelele iyi chapter elyo nomba tuse tumone nga balumbula ukweba ati Balamu na Balaki nga babalumbula cinshi babalumbwila? Bushe aba balisangwa ku New Testament? Abe nshita yabo baikelepo ni kwisa? Ku Old Testament. Cinshi Lesa aletele ilyashi apa? Mumfwe, aleta ilyashi lya kwa Balamu na Balaki, e lyo pa kati ni bani babikapo? Babikapo abana ba kwa Israele. Mumfweni, ninshi balelanda ati, pa kati ka bakasesema, ka bashimapepo, ni Balamu aleminako bushimapepo. Ilyo Balaki yali ni mfumu iya calo tuli no kwisalondola mu bushimikilo bwine ubuleisa, pa kati ka bufumu na bushimapepo paliba abantu. Paliba abantu. Iyi imfumu na bashimapepo nga bese bominkane, elyo bashimapepo ebo balete ama ideas aya kubika mu mfumu ifya konaula aba bantu baletungulula pakwebati babe capamo. Lesa nao taikalepo fye tondolo napanono iyo. Umfweni ili lembelo, aya malembelo, abana bakwa Israeli umo balefwaya ukwebati babatwale ni umu. Balefwaya ukubatwala muli system iya mipepele. Iya mipepele iya pe sonde, iya mipepele iya fibanda, iya kukwata amasakamiko. Umfweni imo baleesha ukubatwala ni mu masakamiko aya ilyo twalasashwa tulandepo mu bushimikilo ubulekonkapo. Ni aya malembelo, lekeni imipundileko utumalembelo utu tunono pakweba ati bwangu bwangu mwishibe Balamu na Balaki ico babalumbwilamo ni aya malembelo aya. Ico babalumbwila ni aya malembelo. Bwangu bwangu ndeyafwaya pantu tulembele aya malembelo pakweba ati muyomfweko na imwe bene, pakweba ati mwishalapo fye napanono. Balamu elyo na Balaki babalumbula shimapepo elyo ne mfumu. Bushimapepo no bufumu bafilumbula. Ico bafilumbwila babikapo ne bumba pakati ilya bantu. Ninshi balelanda ukweba ati nga kuli abali mu danger iya kulufiwa, bantu abali muli system iya mipepele ilya Rome alanda ukweba ati de jure divino church yalikwata amaka pakati ka mabutekeshi nangula theocracy. Theocracy icilepilibula ukweba ati icilonganino nangula bashimapepo ebafwile baleta dictate ukuminkanya church elyo no buteko ukufileta capamo, ukufileta capamo. Umfweni Genesis chapter 13 verse 10 to 13, aya malembelo lembeni efyo twalasanga pa boda ukutuleya ku ntanshi nifi. Iyi Genesis chapter 10, chapter 13 verse 10 to 13, mwalasangamo ilyashi lya kwa Abrahamu no mwana wakwe mwipwa wakwe Loti. Bafika pa kwakana ifintu. Loti ena ailesala umusumba wa Sodom, uko kubena Zoa ku Sodom ekwatentemukile, pantu ati ekwamwene. Ubunonshi ubwakweba ati ifitekwa fyakwe kuti baleshitishako ifitekwa fyakwe, akumbilwe ifya calo. Cimbi cinshi? Ilyashi twalasaenda nalyo mu bushimikilo, Numbers 22 verse 17, mulesenga ati Balamu alipangilye umupuso uyu bacilumbula apa pa mulandu wa kutemwisha indalama. Balamu acindika bumuntu kanacindika Lesa. Mubelenge Isaiah 29 verse 13 elo na chapter 1 verse 12. Isaiah balelondola pa bakristu abesa mu menso yakwa Lesa kwati ni bakapepa, nomba imicitile yabo yalipusana na bukapepa. Luka chapter 17 verse 28 to 32 ilelondolola imwe ifyo tulingile ukutontonkanya sana pali bamuka ba Loti panuma bafuma mu Sodomu. Itontonkanyo talyafumine mu fya mu calo, lyalishele muli cilya calo cintu baikelemo. Mutontonkanyepo apo. Nga mwabelenga Mateo chapter 13 verse 22, katanda waili aletanda bambo kulondolola imbuto shilye shaponene mu myunga. Mu myunga e bantu abomfwa icebo, nomba ilyo baumfwa icebo ati cambe no kulabalula bwino bwino, cambe ukulabomba ati nomba pa mulandu wa masakamiko aya muli cino icalo, shilye mbuto shatabililwa. Emyunga, amasakamiko ya muli cino icalo, abakristu abatemwisha ifya calo, e apa tulesha nomba ukubutukila. Nga mwabelenga Romans chapter 8 verse 12 na 13, Romans 8 verse 12 na 13 iletweba ukuti nomba abakatemwa ukwikalila kuli bumubili bena bali nokusanga imfwa. Consequence yaba mu kwikalila kuli bumubili ukutemwa ifya muli cino icalo. Kolose chapter 3 verse 2 na 3 yatweba ati eico nomba tontomesheni amenso yenu ku fyuma, ku fintu ifya mu mulu. Baleisha kutwesha ukutwibukulula ifyo tushilingile ukuta focus pa fintu fya pa calo. Aya ema dangers, aya ma verses tulelanda efyo twalasakumanya nomba pa border ifyo abanensu bakumenye. 1 John chapter 2 verse 5 verse 15 to 17 baleisha ukutweba ifyo mwiba abakutemwa icalo, abantu ifyo tabalingile ukutemwa icalo, elyo nefikatumbuka mu kutemwa icalo ifyo bakasombolamo. Kabili nga mwabelenga James chapter 4 verse 4 batweba ati bucibusa ne calo bulwani na Lesa. Eifi nomba tuli nokusasanga pa boda ifyo abantu baishileba abalwani na Lesa batemwa icalo. Luka chapter 12 verse 16 to 21, isubilo ilyafye ilyafyafye fya muli cino icalo, abantu kulapepeka icuma ica muli cino icalo. 1 Timothy chapter 4 verse 10 na chapter 6 verse 17 kutukoselesha ukweba ati bikeni nomba isubilo lyenu muli Lesa. Put your hope in God. Tubike isubilo muli Lesa. Fino twabika nomba mufula at the border part 2. Nomba tumfwe at the border part 3, mumfwe nomba ifyalacitika pa border, pantu tuci twacitafwe ukubula kumonapo bushe palibapo pamo epo abantu bafikile pa mupaka. Eyapa nomba twabula picture ukufuma ku busokololo iya mukalamba Balamu elyo na Balaki, ebo twalaenda nabo pakati. Mwila bati pali abana bakwa Israeli, eyaba amalembelo awo twacitapela ukweba ati 1 tatulingile ukubanga Loti fintu acitile ukuya ku calo ca bena Sodom ekwatentemukila. Tatulingile ukupanga umupuso Balamu apangile, tatulingile ukubanga bamukaloti, tatulingile ukubanga imbuto ishaponene muli ulya umushili ukubanga umushili wa myunga, abakristu abomfwa icebo nomba batabilwa pa mulandu wa masakamiko aya muli cino icalo. Fwebo nomba tubike, we set our affections on the things above. Ubukabilo bwesu tulubike pa fintu ifyaba mukati akamula. Twamilalika, twamilalika, iseni mumfwe at the border part 3. Nomba tutendeke ukulondola, mumfwe ifyalacitika ifitukumine na ifwe, mwishina lya kwa Yesu Kristu, amen, amen. Twatotela, tukatutasha ubomfi bwa kwa Shikulu Lesa wesu, twamutotela. Twebe nomba mu bushimikilo bulekonkapo. Pa mupaka. Yohani atupelako picture iya bantu abena Nikola na bakwata isambilisho lya kwa Balamu. Tatulekabila ukuba nge libumba lya kwa Balamu nangu abena Nikola. Tulekabila nomba ukuba nga abaKristu abalaimina ku fileisa ku ntanshi. Tupeni amaka, tulapile, tukwate na amatwi ukuleka twingomfwa ifyo Umupashi ulesosa ku nkuta. Mube icubo cesu muli Kristu. Amen. 0977 29 0929 ninshi mwatwikata. 0977 29 0929 nangula 0975 62 8234, 0975 62 8234. Tumeni amafoni, tulansheni, tumve kuntu mwacilakutikila. Lesa apale mwishina lya kwa Kristu. Amen, amen.